MP komasa ameneyo Sylvester Ayuba James amene ndithu ku Nkhotakota Central kumene ndithu anthu ogulitsa feteleza waboma aja amene aja kumachita kukhala ngati kuti fetelezayo ndi wawo ndi wagogo wawo. Pa nthawi imene anthu abwera kuti agulitse iwo ndi osamagulitsa kamadikira kuti agulitse anzawo ngati mwakatangale Sylvester Ayuba kukhala MP wati aphwanga wachita kulowa nyumbamo kukatenga kuti tiyeni mukagulitsa anthu feteleza uko. Feteleza wa subsidy uja ndiye nkhani ili apatu ndiye mukuona gulu wewe even apolisi sakuchitapo kanthu alibepo mphamvu yayi akungoyang'anira kuti Sylvester Ayuba kodi akuchita zotani kuti zinthu zilongosoke pamene Amalawi timayiphonyera munthu osati kuti ndiye MP nkupangokhala ku nyumbako phwii zimafunika ndithu pa ground kupita kupanga izizi kuti wanthu apeze feteleza chifukwa anthu awawa akumagulitsa fetelezayo kwa anthu bena cholenga choti azipeza kenaka ake azipeza ndalama. Guys, thank you so much. Tatene ndithu tionere drama imene inali kumeneko kuwakusa wanthu kuti inu ndatiyeni mukagulitsa anthu feteleza uko asati zingodikirira. Mufuna muzigulitsa nthawi yanji yamadzulo cholinga muchite chinyengo sizitheka pamaso pa Sylvester Ayuba James. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Chichikuoneka papa ndi amati chimpwirikiti cha anthu chotsogozedwa ndi Ayuba James pamalo la Chilingali Cooperative pali mapulogalamu ogulitsa fertilizer ndebe anthu akuona kuti pabwera apolisi achitetezo amene akukaniza kuti agulitse fertilizer ndiye motsagazidwa ndi Ayuba James wotsogolera anthu kuti amtenge bayala kuti agulitse fertilizer. Izi zikuchitika mwa live kuti anthu agulitse fertilizer. Ayuba James sakopa apolisi sakopa ndani iyeyo ndiye uyu chikuchitika pano ndi Ayuba James amene watsogolera ngati MP wa Nkhotakota Central Constituency. Izi ndi zomwe zili pano pa Chilingali Kasamba wakalowa nyumba ndithu Ayuba James kuti amuza bayala kuti atuluke nyumba akagulitse fertilizer. Ayuba James ndamene yoyo zichitika pano ndi zomwezo Ayuba James akalowa nyumba imene yo ndithu amtenga MP Ayuba James kutenga bayala kuti ambogulitsa anthu amene amakana pamodzi ndi apolisi alipo mpano achitetezo palibenso chimene akupanga nawo sakunguona kuti MP apanga zotani. Ayuba James wakwiya kuti anthu awagulitse fertilizer mopanda chiphuphu chimene chilichonse. Apolisi alipo iyeyo wakalowa nyumba ndithu kukamtenga bayala panoponso palopezeka pali apolisi mwinaso mukuona galimoto ya apolisi ndi imene yoyo mwini dera wavuta. Anthu amaka kwambiri bayala wanasesa kubisa foni ndebe Ayuba James wakana ndithu kuti asabise foni ibwere foni
agulitse fetereza anthu apolisi akunguona afuka zochita kutengera kuti mwini dera Ayuba James ngati MP wa Nkhotakota Central Constituency pano pa Chilingali zimene zonse zikuchitika. Awa ndi amodzi amene akukanira kuti chitike ndi chani.